Sob ke Jisu laga naam te salam janai di ase. Aji bi ami khan Isor laga kotha khata para kobole mon ase apni khan logote. Etu tu hole friend aro follower koa hetu majo te differentiate tu ki ase hetu. Many of Christians don't know what is friend and follower of Christ. Let us see nine important points to identify the works of friends. Number one tu hoile, sathi khan tu hoile opportunity bisaria khan ase. Hoile bi followers khan tu life committed kuri kene Jisu laga piche te. Point number two tu hole, sathi koa tu hole ekta consumer nishina ase. Hole bi follower of Christ khan tu hole ekta contributor ase. Tai ki jani loise hetu manu ke bhal rasta. Point number three, sathi koa tu hoile manu ke he sai thake. Hoile bi follower of Christ koa tu hoile ki dikhise aro janise hetu khan kuri kene jiban te thake aro tai khan tu participators bi. Number four te, sathi koa tu hoile a part time he ase. Hoile bi a follower of Christ koa tu hoile nomora ta ki janise hetu palan kuri kene thaka bisasi ekjon ase. Sathi koa tu hoile they follow crowd. Hoile bi a follower of Christ khan tu hoile they follow Christ. Point number six. Sathi koa tu hoile kotha tu he hune. Hoile bi follower of Christ koa tu hoile Isor kotha khan cholai kene jiban thake. Point number seven, sathi koa tu hoile tai khan khushi te jiban tu thake. Hoile bi a follower of Christ koa tu hoile Isor kotha te biswas para jiban thake. Point number seven, sathi koa tu hoile tai blessing he lage manu logo pra. Hoile bi follower of Christ koa khan tu hoile Isor karne dukh kore kene kam kora ekjon bisasi ase. Sathi khan tu hoile manu logo pra naam uthai dibole he bisare. Hoile bi follower of Christ khan tu hoile Jisu laga cross tu hodai bukhi kene jiban shanti kuri kene thake. Apuni nijor hudi kene sabi. Isor logote mon di kene, mon bhangi kene berai ase na? Apni laga dukh mongso bhal nimite Isor logote sathi kuri kene mangi ase. Aji huni lobi, hosa laga bisasi ekjon hoi kene apni laga atma bachabi. Hetu apni laga atma bachabo karne apni khali sathi ekjon hua pra nohobo, hoile bi committed follower of Christ hobo lage. Hetu piche te he apni laga atma bachabo. Praise the Lord. God bless you all.